Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа еиҿнакаауа адырраҭара «Академиа». 2019 шықәсазы ари аҵыхәтәантәи дырраҭароуп. Ус анакәха, иҟаҳҵоит алкаақәа. Ашықәсан аинститутқәа имҩаԥыргаз аусурақәа ҳарзааҭгылоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ҳазҭоу амзазы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Апрезидиум аилатәара мҩаԥнагеит. Уаҟа ашықәсазтәи аихшьаала ҟаҵан. Иара убас, 2020-тәи ашықәс Академиа аҭҵаарадырра еизаку аплан иазааҭгылеит, ирыдыркылеит. Уаҟа иарбан Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа ртематикатә планқәа. Академиа ахықәкы хадақәа ируакуп ифундаменталтәу аҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аԥҟаԥҵәа иаҵанакуа ҳаинститутқәа ртематикатә усура иарбоу ахырхарҭақәа ирықәшәоит. Аматериалқәа рыҭҵаареи ргәаҭареи раан ицәырҵыз азҵаарақәа хшыҩзышьҭра рыҭан, урҭ зегьы еиҭарыхәаԥшны ириашан. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа ааба. Урҭ зегьы ирымоуп рхатәы хырхарҭақәа. Ашықәс иалагӡаны дара ишьақәдыргылоит русура атематика. Иааидкыланы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аҩныҵҟеи анҭыҵи имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы дазааҭгылоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ҳазҭысуа, инҳажьуа ашықәс азыҳәаны, нас, иарбан иҳамаз академиатә институтқәа рҿы, апрезидиум аҿы, егьи иааидкылан ҳакадемиа асистемаҿы, уаанӡатәи ашықәсқәа ирыдкылан иугозар, акыр еиҳа иубаратәы еиӷьны инаҳагӡеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, еиӷьны. Избан акәзар, уи зыдҳәалоу азҵаарақәа рацәоуп, уи аԥышәагьы, уи аҳәынҭқарра адгыларагьы, хымԥада иаҳзыҟамҵаз азҵаарақәагьы ыҟоуп. Аха, иаҳҳәап, ҳааҟәымҵӡакәан акыраамҭа аԥсышәала иҩуа зегьы аԥсуа ҳәынҭқарраҿы хьаас ирыман, иаҳҳәап, абри аԥсуа бызшәала аҩышьаԥҟарақәа убарҭ нагӡаны рыҟаҵара. Сынтәа иалагӡаны инаҳагӡеит. Абыржәы аҭыжьырҭаҿы иҟоуп аҩышьаԥҟарақәа, агәра згоит ишҭыҵуа. Убригьы ихьӡароуп, хымԥада. Сара иалскаарц исҭаху, еиҳараӡак аҿарацәа рааӡара, аҭҵаарадырратә кадрқәа рааӡара. Убри аҿынгьы ҳшьаҿақәа еиҳа еиӷьны иҟаҳҵеит ҳәа збоит сара. Сынтәа абри ноиабр мзазы аиқәшәара ҳаман Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиаҿы апрезидент Александр Сергееви сареи. Иара убас иара актәи ихаҭыԥуаҩи Иури Балеки, абас ҳахҩык аиқәшәара ҳаман, даара ибзиан имҩаԥысит ҳаиԥылара. Насгьы уи аиԥылара зныктәи акәӡам, акырынтә аиԥыларақәа мҩаԥаҳгахьеит. Аха абри ҳаиԥылара сааҭк инеиҳаны ҳаицәажәон, алҵшәа шаиуа агәра згеит. Абри ҳара ҳаинститутқәа рҵарауаа русеицураҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ҳамоуп, уи абри еицырдыруа афонд РФФИ ала, даҽа мҩак ала, зҳәаз еиԥш, аха абыржәтәи ҳаицәажәараҿы абарҭ зегьы-зегь рыцҵара, абарҭ ҳусеицурақәа, ҳапроектқәа рыцҵара азыҳәа иҿыцу документк еиқәҳаршәарц ҳаӡбеит. Убри ҳнапы зҵаҳҩра Сергееви сареи, нас убри анаҩс Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы аԥара зыԥшааны ҳара ҳҵарауаа, аԥсуа ҵарауаа алшара рызҭаша еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵаарадырраҿы аҿыц дыррақәа аԥырҵарц азы алшара рызҭаша адокумент ҳнапы аҵаҳҩырц ҳаӡбеит. Убри адокумент аус адулара ҳаҿуп ҳара уажәы, академиаҿы, ҳаинститутқәа рҿы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Сара сколлегацәеи саргьы ҳаԥхьаҟа ҳазқәыло ҳаусқәа рҿы, уажәшьҭа са излазбо ала, ҳҵарауаагьы еиҳа-еиҳа агәра рго иалагеит академиа еиҳа-еиҳа ишырӷәӷәатәу, ишырӷәӷәатәу кадрла, ишырӷәӷәатәу зинтә документла. Избан акәзар, жәытә аахыс ирҳәоит, нас, акадрқәа зегь рыӡбоит ҳәа иҵабыргыҵәҟьаны, Урыстәылатәи академиеи аиҳаби сареи ҳаззеицәажәоз азҵаарақәа раԥхьа игылан иара акадрқәа рызҵаара. Убри иаҿын ацхыраара ҳаҭара, мҩақәак рыԥшаара зҳәаз еиԥш, иҵегь ирацәоуп азҵаарақәа, хымԥада. Изысҳәо, ҳара ҳхы рызцоит, ишԥасҳәари, ҳаԥхьаҟатәи ҳшьаҿақәа рганахьала Аԥсны аҳәынҭқарреи ҳареи ҳусеицура. Сара исылшо ала саҿуп, сколлегацәеи саргьы, Аԥсны аҵарауаҩ ҳаҭыр иқәны иҟалара. Аҵарауаҩ иҭыԥ, аҵарауаҩ истатус хазуп, избан акәзар, аҵарауаҩ ида, аҵарауаҩ дыспециалиступ, дыпрофессионалуп, уи ида Аԥсны аҳәынҭқарраҿы хырхарҭак ҿиараны иҟаӡам. Уи аҵарауаҩ идыррақәа рыда. Убри даара ирыӷәӷәалатәуп, убри иахылаԥштәуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, абри адунеи жәларбжьаратә усқәа рҿы, ҳҳәынҭқарра аусураҿы, аҭҵаарадырра иаҵанакуа азҵаарақәа зегьы рҿы иара аҭҵаарадырра напы ианызароуп, академиа напы ианызароуп. Абри аҳәынҭқарратә бжьаратә усураҿы аҭҵаарадырра анапы ианызароуп, аҭҵаарадырра иаҵанакуа азҵаарақәа зегьы. Убри ҳазкылсроуп ҳара маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿа. Насгьы акадрқәа рааӡараҿы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анапы ианызароуп, убри имҩақәнаҵозароуп, ауниверситет даналга нахыс аҭҵаарадыррахь зхы зырхо ауаҩы иааӡара ҳакадемиа анапы иануп. Убри ииашаны еиҿкаатәуп. Убри уҩыза адырра ыҟазароуп ҳа ҳҳәынҭқарраҿы, ҳуаажәларраҿы, хымԥада. Иара убас ҳакадемиа анапы ианызароуп абри ихадароу ахырхарҭақәа. Убри нанагӡартә еиԥш иаҭахуп аусқәа реиқәыршәара, алшарақәа рыҟаҵара. Ҳаинститутқәа иҟоу ауаа, аҵарауаа, ҳҵарауаа убарҭ аексперт функциақәа рымазароуп. Убарҭ ахәшьара арымҭакәа, ихадароу аусқәа аҳәынҭқарраҿы имцо, ҳҵарауаа, ҳакадемиа иаҵанакуа, ҳакадемиа иаҵанамкуа иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа. Ҳара ҳҵарауаа рӷьырак зегь уа аус руеит. Убас ҳаинститутқәа иааидкыланы ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ирзаанагар сҭахуп агәабзиара, агәалаҟазаара. Гәалаҟазаара умамзар, иуадаҩуп аусқәа рынагӡара, апроект ҿыцқәа, ашәҟәы ҿыцқәа, аидеиа ҿыцқәа, убарҭ иманшәалан рынагӡара рзыҳәан алшара академиагьы рынаҭо, аҳәынҭқарра бзоурала убас еиԥш еиҿкаарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат, гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Абри ҳазҭало ашықәс ҿыц аҭҵаарадырраҿы иҿыцу етапны иҟалаат, иааидкылан ҳаҭҵаарадырразы, ҳакадемиазы, иара убас хьыӡҳәала, ӡәаӡәала ҳҵарауаа зегьы аиҳабацәа, зегь реиҳа қәрала еиҳабу инеиркны ҳаспирантцәа рҟынӡа. Ҽаанбзиала шәниаат. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахықәкы хадақәа ируакуп аҿарацәа анаука радыԥхьалара, акадр ҿыцқәа реиҵааӡара. Академиаҿы аспирантура аҟәша анаԥҵаз инаркны аспирантцәа разыҟаҵара, урҭ апрофессионалтә ҩаӡара рыҭара акыр иацклаԥшуеит. Афольклорҭҵаареи афизикеи абиохимиеи рхырхарҭақәа рыла сынтәа хәҩык аспирантура аҭаларазы аԥышәарақәа ирхысит. Аԥышәарақәа ҳадаҳкылеит, даараӡа ибзиоуп аԥышәарақәа. Иаҳдырбаз аҳаракыра, аҩаӡара, рдыррақәа даараӡа иаҳгәаԥхоит. Агәыӷрагьы ҳамоуп, дара ԥшьышықәса иаҵанакуа аспирантура аҵараҿы иахәҭоуп, апрограмма ишаҳәо ала, иахәҭоу шынарыгӡо, насгьы ԥшьышықәса анҵәамҭа азыҳәан русумҭақәа еиқәыршәаны ахьчарахь инеиуеит ҳәа ҳагәаанагара ҳамоуп. Аҭалара азыҳәан аԥҟараны иҳамоу, дара ианҭало, иаҳдырбароуп иабахьоума русумҭақәа акьыԥхь. Уи ихадарам, аха даараӡа ибзиоуп, уи аҩыза аԥышәа рымазар. Аҩбатәи ианҭало азыҳәан иҳарҭароуп дара ишьҭырхыз аҭҵаара азыҳәан атема хада иақәнаго ареферат захьӡу, напхгаҩыс ироуо убри арезолиуциа ақәиҵароуп, абри аҩаӡара бзиоуп ҳәа, ахаҭабзиара бзиоуп ҳәа, убри амышьҭахь ҳара адокументқәа ҳадаҳкылоит. Сынтәа иҭало хәҩык роуп иҳамоу, даараӡа ибзиоуп, рхаҭабзиара бзиоуп, ахыԥхьаӡара акәымкәа, иҭало маҷзаргьы, дара иаҳгәаԥхоит иҭало. Аԥышәарақәа хԥа рҭироуп, дара иалырхыз азанааҭ азыҳәан актәи аԥышәара рҭироуп, уи хадароуп, ирзымҭир, егьырҭ аҩбатәи аԥышәарақәа шҟа инаҳашьҭуеит. Уи аамышьҭахь ирҭироуп афилософиеи атәым бызшәеи. Афилософиагьы ихәҭаз ахәшьарақәа роуеит, ԥшьҩык англыз бызшәа рҭиуеит, аӡәы анемец бызшәа рҭиуеит. Уигьы зырҭаху убри азоуп, избанзар аҵара ахынӡарҵо еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы, аинтернет ресурсқәа рҿоума, ашәҟәыԥхьарҭақәа рҿоума, еиуеиԥшым алитература аҭҵаараҿы рхы иадырхәоит. Раԥхьаӡа акәны сынтәа иҭалоит ҩыџьа аӡӷабцәа афизика аганахьала, егьыс абиохимикцәа ҳамоуп, афольклористикцәагьы ҳамоуп иҭало. Урҭ есышықәса иҭалозаргьы ҟалоит, иҳамоуп иҭало, аха раԥхьаӡа хырхарҭаны иҭалеит абарҭ. Ҵыԥх раԥхьаӡа хырхарҭаны иҭалеит аиуриспруденциа аганахьала, аекономика аганахьала. Аҷкәынцәа иҭалаз даараӡа ибзиоуп, рдыррақәагьы бзианы иаадырԥшуеит, аконференциақәа рҿоума, астатиақәа роума, русумҭақәа акьыԥхь иабахьеит. Сынтәа иҭало урҭ аӡӷабцәа ибзиоуп, афизика аганахьала иҭало. Ҳашьҭахьҟа инҳажьуеит даҽа шықәсык. Ҳәарада, дасу ҳзы уи еиуеиԥшмызт, ашықәс иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәагьы маҷым. Иҟан ақәҿиарақәа, аҿыцрақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа русураҿы иҟоуп иалкаахаз, урҭ ирымоу аихьӡарақәа маҷым. Академиа аструктура еихшоуп ххырхарҭакны. Урҭ напхгара рырҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟәшақәа ракадемик маӡаныҟәгаҩцәа. В отделении гуманитарно-социальных и общественных наук два института. Это Абхазский институт гуманитарных исследований имени Дмитрия Гулия и новый институт, молодой институт, это Институт экономики и права. Я считаю, что это проводится большая работа в обоих институтах, большая научная работа, которая важна для культуры Абхазии, истории Абхазии, экономики Абхазии. Абхазский институт традиционно занимается вопросами абхазской филологии, абхазской истории, источниковедением, поиском источников по истории Абхазии и изданием их с комментариями. Работа проводится очень успешно, я считаю, поскольку работает коллектив, там хорошее сочетание опытных сотрудников и молодых сотрудников. Вот, и очень большая научная продукция. Это очень радует нас, что у нас, несмотря на не совсем хорошие финансовые условия, тем не менее люди работают и производят продукцию хорошего качества. Вот. Значит, много изданий каждый год. Вот в начале следующего года подведём итоги, сколько уже у нас уже ещё продолжается печатание книг в типографии. Вот. Ну, в общем-то, я считаю, что, в общем, план, то, что было запланировано на 19-й год, выполнено, успешно выполнено обоими институтами. Вот. И та работа, которая проводится, она, в принципе, имеет общественный интерес. Она очень важна для нашего общества. Институт экономики и права очень важный институт, поскольку анализируется экономическое состояние Абхазии, делаются прогнозы и даются рекомендации. Кроме того, они работают в тесном сотрудничестве с коллегами, в частности, с Российской Федерацией, поэтому тоже поднимает уровень института, и экономический обмен происходит. Вот. Много наших сотрудников участвует в конференциях, в симпозиумах, много публикуют в зарубежных изданиях, ну, российских и также дальнего зарубежья. Я думаю, что работа проводится, в общем-то, очень неплохо. Вот. Конечно, желательно было иметь больше финансирования, поскольку необходимо привлекать молодёжь к науке, а это без материального интереса, стимулирования достаточно сложно сделать. Вот. И, в общем, престиж науки, к сожалению, немножко упал за эти годы. Вот. Но всё-таки молодёжь идёт в науку, вот мы работаем, у меня аспиранты есть, у многих сотрудников есть аспиранты, коллег. И всё-таки есть, значит, надежда, что высокий уровень абхазской науки будет продолжен, и вот как эстафета будет продолжена в работе этих молодых сотрудников. Вот. Так что, в общем-то, я доволен результатами. Я считаю, что работа проводится успешно. Мы прошли самый тяжёлый период. Нам необходимо сейчас действительно заняться созидательной работой. Очень много работы. На самом деле видно, что много ещё требует улучшения наша жизнь. И надеюсь, что вот так вот в общем созидательном труде мы сможем поднять и экономику Абхазии, и культуру Абхазии, и сохранить наш народ в целостности. Ҳара ҳотделение медико-биологических, сельскохозяйственных наук, наук о земле ҳәа иахьӡуп. Убраҟа еиднакылоит ԥшь-институтк. Институт ботаника, институт, научно-исследовательский центр курортология ҳәа иҟоуп, институт сельского хозяйства и экспериментальной патологии и терапии. Абарҭ аԥшь институтк рҿы 470-ҩык рҟынӡа ауаа аус руеит. Убарҭ рҟынтә 140 рҟынӡа ҵарауаа. Ашықәс ҳаналаго иҟаҳҵоит апрограмма, иҟаҳҵараны иҟоу ҳотделение. Отделение, общее собрание отделений ҳәа иҟоуп, ҟаҵаны иҳамоу. Убри общее собрание аҟны иаҵанакуеит, арҭ рызегьы узалаҵом общее собрание, адиректорцәа рхаҭыԥуаҩцәа, анаука иаҿу, нас аучёный секретарцәа. Общее собрание отделениаҿы ҳахәаԥшуеит, убраҟа иааӡбоит ҳаԥыхьатәи ҳпрограмма иҟаҳҵараны иҟоу, нас абарҭ аинститутқәа рызегьы тематический план ҳәа иҟарҵараны иҟоу, абри зегьы ааӡбоит, нас досу ианымҩаԥааго аизара отделениаҿы ианымҩаԥааго убригьы ааӡбоит, убри зегьы еиқәыршәаны, нас апрезидиум ираҳҭоит академиаҿ. Апрезидиум ишьақәдырӷәӷәоит убри. Нас убри инақәыршәаны аус аауеит. Квартал цыԥхьаӡа знык абри общее собрание отделение ҳаиқәшәоит, убраҟа ҳалацәажәоит абарҭ апрограммақәа шынаӡо, мамзар атематический планқәа досу ринститут адиректорцәа отчет ҟарҵоит, акы рзыҟамҵозар, изхари, проблемас иҟаи, мамзар иҟалозар, значит, цхыраара аҭахума, иҵегь ишьҭыхтәума, мамзар ҳа ҳхала иаҳзыӡбома, убри зегьы ҳалацәажәоит. Нас убраҟагьы ҳалацәажәоит аҿар рааӡара раԥхьа иргылан аспирантцәа, рруководительцәа амҩа иқәызҵо убарҭ реицхыраара. Абри уажә иааидкыланы исҳәо, ҳотделение аусуроуп шықәсык. Абас ауп ҳапрограмма шыҟоу, аус шаауа. Нас общее собрание аныҟаҳҵо, академиа аизара ду аныҟарҵо, убраанӡа отчетқәа, шықәсык иҟарҵаз аинститутқәа ротчетқәа рызегьы ҳотделениаҿы раԥхьа иаарышьҭуеит, убра ҳахәаԥшуеит иҟаҵатәу, ишырҳәо, бырӡхала икылхны, еиқәыршәаны, нас аучёный секретарь академиа аду иҟны иааҳашьҭуеит. Убра иахәаԥшуеит, иалацәажәоит, иагу иабзоу еиҭрагь иаҳарҳәоит, убри аамышьҭахь иариашаны, нас общее собрание адоклад аныҟарҵо иалацәажәоит. Иааидкыланы иуҳәозар, ҳотделение усура абас ауп ишыҟоу. Гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалар сҭахуп абри ҳаинститутқәа рҟны иахьа ҳотделение амацара акәымкәа, аҵарауаа зегьы агәабзиара рзаанагаратәы раԥхьа, амалгьы убригь иашьҭаланы иааиратәы, аразҟы бзиа роуратәы, аҭынчра ҟаларатәы Анцәа иҟаиҵаат ҳаԥхьаҟа ҳазқәгәыӷуа. Шәадныҳәалазаат аныҳәа ҿыц иааиуа шәызегьы. Ну, отделение физико-математических наук Академии наук Абхазии включает только два института. Но это какие институты? Это в своё время крупнейшие институты в советское время. Это Сухумский физико-технический институт со своей огромной историей и институт экологии, который, с одной стороны, является очень молодым, потому что ему 6 лет, но при этом он является наследником другого института гидрофизических исследований или Атолла, которому скоро будет вообще 75 лет. Таким образом, это два некогда огромных, так сказать, института, которые сегодня входят в систему Академии наук, в физико-математическое отделение. Если начать с Сухумского физико-технического института, он традиционно занимается проблемами энергии. тематика Сухумского физико-технического института, она укладывается в свою традиционную тематику, и здесь продолжается фундаментальное исследование прямого преобразования энергии в электрическую энергию. Другая часть фундаментальных исследований Сухумского физико-технического института, она связана с особыми, до сегодняшнего времени не очень хорошо изученными излучениями, которые оказывают влияние на живые существа, на живые организмы, на клетку. Помимо этого, значит, это направление, как связанное с плазмой, которая в Сухумском физико-техническом институте всегда была очень хорошо развита с советских времен. И они продолжают это направление. И там есть очень интересные находки, такие как физические события, связанные с электровзрывом. Есть, конечно, очень прикладные вещи, которые Сухумский физико-технический институт реализует, создав такую установку, как СВЧ-генератор, который разрушает клеточные стенки и позволяет осуществлять экстракцию различных эфирных масел и других веществ, которые входят в состав растительных клеток. И это, конечно же, осуществляется на фоне и с помощью и поддержки, и при очень плотном взаимодействии с ведущими российскими научно-исследовательскими учреждениями. Таким образом, несмотря на то, что Сухумский физико-технический институт не финансируется из государственного бюджета, он продолжает оставаться действующим учреждением, в котором работают очень высококвалифицированные специалисты, имеются очень интересные результаты, которые вдохновляют не только их, но и зарубежных коллег. Что же касается Института экологии, Институт экологии реализует тематику в нескольких основных направлениях. Это изменение климата. Изменение климата сегодня вызывает самые бурные реакции во всем мире, и они неоднозначны. Институт пытается на протяжении последних лет создать систему наблюдательных станций на территории республики и использовать получаемые данные при этом для оценки локального, то есть местного характера изменения глобальных климатических процессов. А другим направлением, которым занимается институт, это, конечно же, изучение таких очень важных прикладных вещей, как, значит, проникновение чужеродных организмов на территорию нашей страны. Это касается в первую очередь инвазивных видов, которые являются вредителями лесных и сельскохозяйственных культур, такие как там мраморный клоп, пальмовый долгоносик, пальмовый мотылек. И этот ряд очень большой. К сожалению, он повышается и увеличивается, значит, увеличивается с каждым годом, потому что этот процесс идет практически постоянно. И роль и деятельность института в этом вопросе — это вовремя отреагировать на появление новых вредителей, которые представляют собой угрозу для экономики, сельского хозяйства, декоративных насаждений, лесных культур. И, изучив мировой опыт организации борьбы с ними, передать этот опыт в виде инструкции, в виде методических указаний органам и организациям, которые занимаются ликвидацией последствий или организуют борьбу с тем или иным вредителем. И в этом плане достижением для института, конечно, является то, что, например, по пальмовому долгоносику и пальмовому мотыльку разработаны детальные инструкции, которые переданы в реально работающие учреждения. С помощью этих инструкций и методических указаний они сегодня проводят обработку. Другое направление — это изучение биологического разнообразия для целей организации охраны и включения в список редких и исчезающих видов животных, потому что растениями занимается Институт ботаники, а мы, естественно, занимаемся животным населением. И для включения это в Красную книгу Абхазии, которая планируется к выходу в ближайшей перспективе. Можно сказать, что мы все к концу 2019 года, несмотря на все перипетии, трудности, сложности, подходим с достаточно хорошими результатами. Если учесть и количество публикаций, которые делаются, и это большей частью публикаций, которые делаются в России и за ее пределами, не только в Абхазии, не только в наших сборниках академических, они показывают, что наши научные сотрудники имеют достаточно высокий уровень, который позволяет им быть вовлеченными в широкий международный научный обмен и контекст. Это оптимистичная вещь. Ну и традиционно, завершая год, хочется сказать, что процесс продолжается, обратиться ко всем нашим сотрудникам, научным сотрудникам, работникам и специалистам научно-исследовательских институтов с новогодними, самыми лучшими новогодними пожеланиями, поздравлениями. Здоровья, сил, настроения и прекрасного расположения духа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аҿы аредакциа аҭыжьырҭатә ҟәша ихадарақәоу ируакуп. Уи ашьаҭала 2016 шықәса ԥхынҷкәын мзазы еиҿкаан аҭыжьырҭа академиа. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа иҭыҵхьеит аԥсуа науказы даара аҵакы змоу ашәҟәқәа. Ишәыдаагалоит анҵамҭа. Аҭҵаарадырразы акыр ихадоуп ашәҟәҭыжьра аус. Зыӡбахә ҳамоу аҭыжьырҭа академиа аиҿкаара аидеиа итәуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Зегь раԥхьаӡагьы аҭыжьырҭа аус хадақәа ируакуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара захьӡу акьыԥхь азырхиара. Издательство — это очень важная часть любого уважающего себя солидного учреждения. И издательство Академии наук Абхазии должно быть таким же. В редакционно-издательском отделе, который является подразделением целого издательства, называемого Академией, работают совершенно молодые люди, оно уже довольно зрелое. Аҭыжьырҭаҿы аус руеит зус бзианы издыруа, уи ҭакԥхықәрала иазнеиуа аспециалистцәа. Арахь иаарго аматериалқәа акыр иҭҵааны, иахәаԥшны аҭыжьрахь идәықәырҵоит. Аредакциаҿы аус рыдырулоит агуманитартәи, аԥсабаратәи ахырхарҭақәа рыла иҟоу аҭҵаарадырратә материалқәа. Хымԥада, русураҿы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәоит. Это десятки книг были изданы, потому что речь идёт ведь не только о самом издательстве Академии наук, но и об институтах. Да, это очень большой объём работы был проведён. Что касается непосредственно Академии наук, то издания за 2019 год ещё будут выходить и вот в 20-м, и они будут датированы 19-м годом. Ара иҟоуп, нас, аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рҿы еиҳараӡак аԥышәа змоу ауаа, урҭ дара рхырхарҭала иаауа ашәҟәқәа дара рахь инанагоит, нас уи ида ԥсыхәа ҳамаӡам, авиорстка ҟазҵо, шәҟәны еиқәзыршәо ауаҩы, уи аспециалист ҳара ара дҳамоуп, еснагь ара дҳамоуп. Егьи агуманитартә хырхарҭақәа рыла иаауа ашәҟәқәа, нас ҩыџьа ҳаҟоуп, агуманитартә ҭҵаарадыррақәа ирҿу, ҳара ҳнапы иҵажьны, ихианы, имазеины, уигьы, ҳәарада, нас, авиорстка ҟаҵаны, убас еиԥш иҳашьҭуеит. Ара дҳамаӡам ҳара асахьаҭыхҩы, аха нас лассы-лассы ҳидҵаалоит абаҩхатәра ду злоу Баҭал Џьапуа, уи ҳашәҟәқәа рцәа еиқәиршәоит, нас иҳашьҭуеит ихианы, имазеины, ишаҳҳәаз еиԥш, аҭыжьырҭахь. Сынтәатәи ашықәс азы иааидкыланы акьыԥхь рбеит 10 шәҟәык инарзынаԥшуа ажурнал «Адырраҭара» аҩ-номеркгьы налаҵаны. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа хазы иҭрыжьуа ашәҟәқәа шалам. Хырхарҭала еиуеиԥшым арҭ аҭыжьымҭақәа зегьы аҭҵаарадырраҿы акыр ишхәарҭоугьы, урҭ рахьтә иҟоуп иалкаатәқәоугьы. Сара исҳәарц сҭахуп шәҟәыцыԥхьаӡа ҳара ҳгәыбылра шрыду. Урҭ, нас, ан бзиа хшара илылхӡом рымҳәо, акы еиӷьуп, акы еицәоуп ҳазҳәаӡом, ҳәарада, аха иҟоуп зынӡаск ҳџьабаа зду, ҳаԥхӡаша зду зҳәаз еиԥш, еиҳараӡак иалыскаар сҭахуп Григори Филипп-иԥа Чурсин иусумҭа «Аиҭаҭыжьра». Ари аусумҭа ҳара аԥсуаа ҳаҩныҵҟа иамоу ахархәара аиҳагьы Аԥсны анҭыҵ ауаа ҳазларбарша, ауаа, аҵарауаа ҳазлаҭырҵааша, егьырҭ ажәларқәа ркультура, ртрадициа, ҳара ҳкультуреи ҳтрадициеи ирҿырԥшны ҳазлаҭырҵааша, ҳазларбаша усумҭаны иҟоуп, убри аҟынтә уи алсымкаар иашахаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭыжьырҭа аиҿкааҩцәеи аусзуҩцәеи зегь раԥхьаӡагьы идыргыло академиа ала иҭыҵуа ашәҟәқәа рхаҭабзиара иахәҭоу аҩаӡара аҭароуп. Ашәҟәқәа зегьы аҭыжьырҭа ахатәы дыргарноуп. Ҳәарада, ари аус мариам, насгьы иацу ауадаҩрақәа шыҟоугьы, аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу рыгәҭакы анагӡара еснагь иацклаԥшуеит. Что касается научных работ, которые публикуются в Вестнике, то мы предъявляем к ним самые серьёзные требования. Начинается всё с подачи материала. Во-первых, сноски и ссылки на цитируемые работы должны быть оформлены правильно. Для этого желающий напечататься в этом издании должен заглянуть в конец предыдущего и увидеть наши рекомендации, стандарты. С каждым годом будем их ужесточать и особенно серьёзно относиться к неверному цитированию, а также к попыткам такого страшного явления, как плагиат. Иҟоуп зны-зынла ҳара ҳхаҭа ара еиқәҳаршәо ашәҟәқәа, нас иҭҳажьуа. Иҟоуп ихианы иааиуа, егьырҭ аинститутқәа рҟынтә еиҳараӡак ихианы иааиуа, аха акорректортә усура зҭаху, аредактортә усура зҭаху, урҭ ҳара ҳредакциаҿы ус еиԥш иҟоу аусқәа аамҩаԥганы, ихианы ашәҟәҭыжьырҭахь иҳашьҭуеит. Аредакциа аусзуҩцәа еснагь аҿыцлагалақәа ирышьҭоуп. Сынтәатәи ашықәс атәы ҳҳәозар, еихьӡара бзиоуп ҳәа иалыркаауеит ажурнал адырраҭараҿы аԥсабаратә сериаҿы иркьыԥхьыз астатиақәа рҟынтәи аԥсышәала иагәылалаз. Хымԥада, аредакциа аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы ирымоуп иҵегь агәҭакқәа. Ну вот, большой нашей удачей мы считаем то, что в девятом номере нашего Вестника Академии наук появилась статья на медицинскую тему на абхазском языке. Это действительно, и надеемся, что в следующем будет больше статей. Мы это приветствуем. Мы привлекаем специалистов из-за рубежа, из России. Мы знаем, что русскоязычные, даже англоязычные авторы, которые знают Абхазию, они тоже уже выразили желание написать для нас. Ведь у учёных Абхазии очень большие связи по всему миру, и важно нам отражать это в наших изданиях. Абри ала ихҳаркәшоит уахатәи ҳдырраҭара. Ҳазҭоу ашықәс наскьаго ҳҭалоит агәыӷра ҿыцқәа здаҳҳәало 2020-тәи ашықәс. Хаҭала аҭҵаарадырраҿы хымԥада ҳарзыԥшызаауеит хра злоу аартрақәа. Ҳҵарауаа ракәзар, ҳгәыӷуеит уи азы ирзаԥҵахап ҳәа аҭагылазаашьа бзиақәа, убри аан ироуп ҳәа иахәҭоу агәцаракра. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳарҿиаратә гәыԥ ахьӡала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы.